Le sac à désir. Dans mon sac à désir, ça bouillonne, ça explose de joie, ça chante, ça rit, ça se bouscule. Laissez-moi sortir, poussez-vous. Je m'appelle désir exubérant. Réjouissant, j'apporte la joie pour les petits et grands. Volubile, pétillant, j'enchante la vie, je chasse l'ennui. Mes envies sont parsemées de fantaisie. On m'attend. Personne ne peut se passer de moi. Je nourris le corps, le cœur et l'esprit, l'essence même de la vie. Je m'appelle désir naturel. Sortir, pour moi, c'est une histoire de survie. La star, c'est moi, le plus beau, le plus fort. Gloire, richesse, pouvoir, quoi de plus grand? Je m'appelle désir artificiel. La quête du toujours plus haut, sans limite l'ego. Pas de quartier pour arriver le premier. J'y vas-tu? J'y vas-tu pas? La valse des hésitations. Un pas en avant, un pas en arrière. J'étudie, j'analyse, pèse le pour et le contre. Je m'appelle désir réfléchi. En voiture, Simone, ne pas oser, c'est reculer. Je n'ose pas dire mon nom. J'en rougis. Une petite honte m'envahit, si vous saviez. Je m'appelle désir inavouable. Mais dans la vie, pourquoi fuir le plaisir? Allez, je m'évade. Ils sont tous sortis? À mon tour alors. Moi, j'aspire à la paix, la fraternité, à l'amour entre les hommes. On m'appelle désir inaccessible, mais je préfère me nommer désir réalisable. Rêvons à la part du colibri pour être tous unis. Le désir fait le bonheur de l'existence. Quand le besoin peut dire assez, le désir s'invite encore. Le désir. J'ai tant de fois glissé sur ton corps de satin que d'en être privé me fait tendre la main. Te souviens-tu de nous, aux jours ensoleillés, quand l'accord de nos cœurs nous faisait frissonner? Nous étions deux amants qui venions de renaître, oubliant les blessures de nos vaines conquêtes. Nos mains nous échappaient pour découvrir nos corps, fébriles et impudiques, elles réclamaient encore. Nos bouches se goûtaient, doucement, tendrement, puis s'entre-dévoraient dans un flot de serments. Alors, dans la pénombre, à l'abri du grand jour, nous nous serrions très fort pour nous dire notre amour. Tu m'as offert d'un coup tout ce que tu avais, ta belle âme innocente et tes tiroirs secrets. J'ai plié sous le poids, j'étais encore trop frêle. Je n'ai pas pu t'offrir un amour éternel. Pardon, ma tendre amie, de t'avoir mal aimé, à l'instant où ton cœur cherchait à chavirer. Je renaîtrai un jour, peut-être, si ta main se ferme sur la mienne et nous mène vers demain. Suivre l'étoile. C'est le souffle d'éole sur un feu flamboyant. C'est une jupe en corolle sur un bas se fendant. C'est cette lune, opaline, éclaboussant la nuit, c'est ce flanc de colline s'ouvrant sur une prairie. C'est l'âme adolescente, rêveuse et tourmentée, le courage qui aimante, l'ardeur et la beauté. C'est cet instant soudain où le trouble triomphant vous emporte souverain dans son cercle envoûtant. Le pays des merveilles, entrevu, convoité, un jardin sans pareil dont on cherche la clé. Invitant au voyage et au temps des cerises, c'est cette fleur sauvage dont le parfum vous grise. C'est la folie en tête et le soleil au cœur, le brasier des conquêtes et l'instinct baroudeur. C'est l'astre magnifié, bouleversant les destins, c'est l'étoile du berger dans une peau de chagrin. C'est ce manque à combler, accaparant l'esprit. Vouloir, prendre, emporter, c'est l'étincelle de vie. Flibustier des orages, ténébreux chevalier, sans cesse à l'abordage, indomptable, indompté, porteur du fol espoir que perdure sa chanson, constellant les regards,
Le désir est son nom. Des gouttes, des diamants du désir, le désir grandissant, le désir brûlant, le désir en tout point envoûtant, né de quelques poussières de diamants, des éclats dans les yeux, du cristal, de la fraîcheur, des éclairs, de la foudre, des flèches, ont percé mon cœur, ont transpercé mes émotions, mon corps en tremble encore. Une douceur m'envahit, un avenir me séduit, de tendres instants romantiques se profilent. Des couchers de soleil au bord de mer se dessinent, de doux moments s'articulent sur la montagne. En saisir le sommet, une histoire charmante s'écrit sous ma plume. Une histoire attendrissante est à venir, le désir est envahissant. Le désir se déroule dans une lampe magique. À chacun de ses mouvements, mon corps frissonne. À chaque diamant qui se découvre, mon corps s'émoustille. Des pouvoirs divins s'en échappent. Un horizon nouveau de frissons enivrants adoucissent ma peau sous ses gestes, et tout regard m'enveloppe de charme. Le désir renaît à chaque mouvement, le désir brûle à chaque regard de la pêche des diamants. Le portrait du désir. Je veux le bleu désir, je veux le rouge plaisir, je veux le tableau rempli d'amour. Je veux l'abstrait sourire, je veux le rose de tes lèvres, je veux le croquis de tes yeux. Je veux qu'au fusain tu dessines, je veux l'esquisse de deux amants qui, l'espace d'un instant, partageraient nos sentiments. J'hésitais à t'en parler, une pensée sur le cœur, une lourde rancœur. Par manque de courage ou de vaillance, je te désirais en silence. Je pris le temps de réfléchir à mon plus doux désir, peut-être en vain, peut-être pour rien. Je me contentais de te contempler en silence. Par galanterie ou insolence, ton regard nostalgique te rendait atypique. Moi te désirant, j'effacerais mes empêchements. Tu embellissais mes journées mélancoliques, regardant mes rêves errants danser au gré du vent, pour espérer un jour vivre un rêve de toujours, ton amour. Mon désir est profond, clair et sans une tache. Ce n'est point une idée inutile et abstraite, ce n'est point une image me passant par la tête. C'est mon projet de vie, il a un grand panache. C'est une sensation, elle est noble et esquisse. Elle est encore plus visqueuse qu'une gouttelette et succulente comme une tartelette. Elle est infinie et souffle comme une brise. Au fur et à mesure qu'avance notre monde, elle se fait plus absente à cause des contraintes. Dans ma majestueuse âme, elle laisse son empreinte. C'est une noble image, distinguée et profonde. Les personnes l'ayant rencontrée durant l'été savent pertinemment qu'il s'agit de liberté. Mon désir. Mon désir ne récite pas dans le plaisir. Il s'exprime sans aucun soupir. Un regard, une brise, les souvenirs. Tu me manques, je te désire. Et si par mégarde ce sentiment essaie d'être décrit, il s'envole, disparaît, il s'évanouit. Alors, plutôt que de le décrire, j'essaye de vivre le désir. Mes désirs. Je voudrais acheter une île qui porte mon nom et faire des fêtes dans ma maison. Y construire un restaurant et même avoir un monument. J'aimerais être mannequin ou championne de basket féminin. J'adorerais être un panda pour être doux et câlin à la fois. Je voudrais remonter le temps, puis revivre chaque instant pour ne jamais grandir et ne pas mourir. Je désire être une star de danse, mais quand on y pense, c'est pas si mal d'être normal. Bravo. Félicitations. Bon, Mes seuls désirs. Le désir de voyager sur un voilier et de traverser le monde entier. Le désir qui ne peut pas se produire, ne jamais mourir, alors revenir dans mes souvenirs. Quand on en a marre de se voir grandir, voler comme un oiseau pour voir de tout en haut les carrés colorés que forment les champs de blé. Pouvoir se volatilisé pour ne plus marcher, pour ne plus avoir mal aux pieds, ou alors voler sur un balai, le désir de voyager,
d'explorer le monde entier. Mes seuls désirs, mes seuls désirs. Lutte violente, effort considérable, dynamique puissante, envie mystérieuse, satisfaction profonde, imagination sans limite, réalité humaine, tel est le désir de l'homme irrésistible et ardent. Voilà. À quel repas de rêve je désire vous convier? Prenez place. La table Bleu sera bien garni. bien garnie, Mais en conseil, gardez de la place. gardez de la place. Car après l'exposé de ceux dont je raffole, je désire aujourd'hui Faire évoluer votre fin palais votre fin palais, et votre sens de la géographie. votre sens de géographie. Alors, préparez-vous à une régalade de vos gustatives papilles, car ratatouille, Il y a ratatouille, Augusto, apprenti cuisinier, apprenti cuisinier. peuvent bien rendre leur tablier. Au nez des plats, On est des plats, je vous réserve. je vous réserve, Car ici, pas de conserve. pas de conserve. Je commence par une saveur sucrée à la crème fouettée, où je me suis facilement inspiré. Où je suis pas, Je suis facilement inspiré. de notre belle ville d'Antibes, les amis. Car c'est pour moi, elle qui remporte le tout premier prix. elle qui remporte le tout premier prix. Pour le plat, une saveur traditionnelle avec du fromage fondu. Oui, bien sûr. Une délicieuse morue. C'est ce plat qui me fait partir en vacances au Portugal. Je vous promets. Donc un vrai régal. Un vrai régal. Pour le dessert, j'ai un coup de cœur assuré. Une légende de notre Italie. D'Italie. Adorée. Dans l'ordre de préférence, vanille, fraise, pistache. Désirez-vous aussi du bon chocolat délicieux, coulé en ganache. Bravo. Ah mes camarades, vous voilà, venez vers moi, c'est parti. Je me lance en rimes et en vers. J'ai une annonce à vous faire. Oui, je désire vous lancer une surprenante invitation à une crêpe partie. Nous aurons, les amis, au centre de la table, une proposition mondaine, un délice de sucrerie où je vois déjà cette fringale soudaine. Votre ventre parlera avec beaucoup d'émotion, quand votre bonne crêpe sera en préparation. La chantilly et le chocolat fondu seront au rendez-vous. Ce sera un moment convivial. Tout le monde se servira avec goût. Car en plus de nous régaler les babines, nous aurons le sentiment d'être en famille, en voyant le miel et le sucre vanillé, la confiture de fraises et de myrtilles. La pâte à crêpes, qui a reposé une nuit entière. Je ne lance pas en l'air, cette invitation c'est sincère. Au frigo, tout est prêt. Pour bien vous recevoir, et c'est parti. Des crêpes bien réussies, saupoudrées de sucre, de glace pour faire joli. Lancez en l'air votre crêpe pour la rendre plus légère. Attention, ayez de bons réflexes, comme ces accents circonflexes, sinon elle risquera de tomber par terre. Alors venez nombreux à ma crêpe, partie jolie jolie.